na imprezę. Kiedy wraz z kolegą wymyślaliśmy regulamin tej imprezy, nie wiedzieliśmy, że tak długo ona będzie trwała. Cieszymy się bardzo z Państwa tu pobytu, z Państwa przyjazdu. Chciałem powiedzieć, no różne były historie związane z mistrzostwami. Pierwsze mistrzostwa Donald Tusk wygrał srebrną tabakierę, tak się złożyło. 10. mistrzostwa to była wielka ulewa. 11. mistrzostwa, podczas tych mistrzostw nas nie zamknęli do więzienia za propagowanie zażywania tego typu używek. Także przetrwaliśmy. Serdecznie jeszcze raz witam, życzę dobrej zabawy, wszystkiego najlepszego. Bawmy się razem. Nie żałowałam sobie. Witam bardzo serdecznie, witam wszystkich na mistrzostwach zażywania tobaci. To my właśnie dwoje ze Stachem wymyślili sobie, żeby takie mistrzostwa powstały. No i to od 16 lat tu na tej binie, najpierw to bina nie było, bo ta bina jakoś młodsza, bo tu budowali, to my tu sobiutkowali, kto potrafi lepiej wcignąć ta tabaka i kto o tej tabace wie najwięcej. Jak oficjalne to... No i uwaga, wszyscy razem. 16. Mistrzostwa Polski w zażywaniu tabaki otwieramy!